Tam sim no ces lawv tab tom muab cov taub tw coj mus hau tsua na. Tau ces peb yuav mus tsaug lub txhwb do. Nyob zoo na, hnub no ces yuav ua neeb txog tsev na. Ces tam sim no cov muam thiab kuv peb tab tom txhuv taub hau thiab cug mov, thiab mas maj tshaj tim neeb sib tau nag peb twb hauj lwm tag. Tau no tag peb mus tsaug lub txhwb do thiab tsaug zaub cov phooj ywg na. Hnub no nej ho sib cog sib caum nrog peb ua hauj lwm thiab saib peb ua hauj lwm na. Lub sij hawm tam sim no ces peb twb muab taub txeev hau tag na, ces cov taub thiab cov mov uas yog puas tab peb cub ces twb tuaj tuaj thiab twb npau npau tas zog lawm. Tsuas yog hais tias tsis tau siav zoo xwb os. Ces tam sim no Nkauj See thiab Phauj Kiab peb sawv daws tab tom los muab cov pum hub thiab zaub txhwb do no txhem na. Cov no ces ib pliag saum no yuav ua lob no yog tias ua fawm xyaw nqaij noj tsis paub xyov, tsis paub xyov hais cas thiaj yog thiab. Ces tam sim no Nkauj See thiab Phauj Kiab nkawd tab tom txhem pum hub na, ces tej zaum kuv yuav mus nrog nkawd ua thiab. Tam sim no ces peb tuaj ua tej no yuav tiav thiab tab sis mas tsis tau muaj neeg tuaj li, tsuas yog muaj Phauj Kiab thiab See thiab kuv. Phauj Uab ces Phauj Uab ho mus ua tiab na. Tag kis Phauj Uab yuav mus ua si no ces Phauj Uab maj mam mus ua si ces Phauj Uab yuav ua kuv cov tiab hnub no kom tag. Ces tag kis Phauj Uab yuav mus ua si ces Phauj Uab tsis nrog peb ua hauj lwm na. Tam sim no ces kuj yuav vaj npua rau tus nrad los tsev neeg thiab na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Lub thaj neeb ntawd ces yog vas ntawd. Muab cov koj los kuv txiav cov txiaj ntawd xwb. Puas tau muaj? Muaj, muaj no ces tsis txiav. Nej tsib leeg na. Hu tos tau kuv yam sau siv yim neeg tub nrog los nqa lawv vaj tau sawv ntaus tes seb tau hau sawv rau tus nws cab ib tso rau ua txawj seb yuav koom nkaus nrog 195 rau ib tug nyuj nkaus rau ua txwj tso peb thawm neeg tub nrog los nqa vaj teem tsev ntaus zoo ntias rau txwj laug 150 rau leej cov tseem yus tso tau vaj ntaus zoo ntawd rau txwj laug luag 150 rau ib cev tus kom nees tsuj tso ib tso, kaum koom tos tub koom teb, koom lawv luag xeem vwm cuag tsoom lus tsev txwm laug ib tsev cuag tsib, 16 leej no ib koom cov ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj nyab ntsuj tub ntsuj ntxhais, cov xeem leej xeem ntxwv ib cov Cov cub ne lawm, tsis yog cov lauj kaub ne. Koom lawv npom hais rau npom hais los koom pom rau pom ua, koom lav si zom zeem txwm laug ib tsev, 16 leej npom hais, tsis pub ris mus puv zes seb, koom tos cov mos tsis pub ris mus puv zos, ntau vas toom rau ib txwm laug, qab coom qaib kom ntuj ntau vas laug, rau qab coom os kom seb, tso qaum puas tas tub npaj puas tas ua, xyooj tswv txiv tuam yem seb, sawv koom ntsuj los kom txhim tso, nquas lawv xyooj tswv txiv tuam yem sawv koom laug los kom txhua ib tso xyooj tswv txiv tuam yem koom luag xeem vwm cuag tsoom mus ib tsev cuag tsib 16 leej no, cov ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj nyab ntsuj tub xeem leej xeem ntxwv cov tseem ntsuj kom meem tub koom kom meem tiaj tso, txhob nkaus rau txwj laug ib tsev cuag tsib 16 leej no cas ze nqis zoov tag nrho rau ib tsev cuag tsib 16 tus ib hloov si ntawd luag tsev xeem vwm qab qhov plom tsis to seb, koom zaub ntawm qab qhov tuag tsis nrug tso, koom lawv cas ze rau kab lug niam koom rau kev lug xyoo, koom lawv cas ze ua nres toom rau qab tsag niam tsis qais seb, nquag cas tsuas ua nres laug rau txog tsev xeem vwm qab tsag xyoo tsis laib tso lawv kam tau siv yim ntus. Hu txog tau ib peb thawm neeg tub zog los, txheej sis nkaus ntxuav tes dawb, tub tuag ntxuav tes hu, qab txiab toom qis qhawv, txiaj ntau kev tus nrhawv, nqa txiab hlau qis qhov txiaj ntawd tus tho, tso peb nkaus sab ntaub, tub sab ntawd no sab ntawd no ntawd haus, ntawd nyiam keeb ntawd quas txwm rau luag tsev xeem vwm cuag tsoom ib tsev cuag tsib 16 leej no, cov ntsuj niam ntsuj txiv ntsuj tub ntsuj nyab ntsuj tub ntsuj ntxhais, cov xeem leej xeem ntxwv, sab ntawd no kom nraug zeeg tso, sab ntawd haus kom nraug khav rau, tso nkaus nquas las tub nquas lug nquas xyoo tswv txiv tuam yem, xa nkaus rau luag tsev xeem vwm qab nkaus vab nkaus le, qab ntsuj xyoob ntsuj ntoo mas dib cov mas tau, xa nkaus cov nkaus nug ci iab mus puv ntuj, ho xa nkaus cov nraug hli ci oob mus puv teb, cov nkaus nug ces cia tus nraug txoov li tus ho cov nkaus ntsis, tus yees rau txoov teb cua, ces nkaus tais seb cua tsov rau thi tsis khau no, tsov nkaus sab ntaub kov mas rub rau luag tsev xeem txiv caj ces tus yus seb sab ntawd no ntawd hauv rau txwm laug zuag mi tus rau ces sawv ntawd no meem lub sab ntawd hauv kom meem ntiav rau txwm laug mi tus yus nyab ces tus seb sab zus rau txwm laug mi tus yus txhais ces tus yees tso sab ntawd no kom meem lub sab ntawd hauv kom meem ntiav tso sawv tsis los sab ntawd rau no ces tau tam sim. Tam sim no ces kuj cub mov thiab hau taub siav thiab twb vas neeb tag yom, ces tuaj tsaug cov zaub, cov niag no hu npe ua cas ne? Cov tuaj tsaug cov niag zaub no thiab, tuaj tsaug zaub ntsuab thiab, pum hub, cov no hu pum hub kawg yom. Tsaug cov no tag ces tsaug zaub ntsuab tag ces tsaug cov zaub xwb rau no tag ces nqa mus cia ces ib chim ntawd tseev tau npua ces muab coj hau xyaw nqaij npua ces noj xwb. Nrog peb tsaug ke na. No coj mus xyaw laj, hau xyaw nqaij npua. Cov no coj mus xyaw laj, xyaw laj lob na. Ces tau muaj twg noj cov no xyaw nqaij npua, tau xyaw laj lob. Kuv muab cov lob no coj los hau ho. Es tseem tsis tau. Koj muab tev tso hauv lub niag dawb dawb hauv a. Cov no lus Nplog thiaj hu lob no, ho lus Hmoob ces hu peev choj. Cawv cawv yom. Cov ko cov qab hab plaws. Tsis nrog luag nkawd tsis tau los los. Tag ces coj mus hlab ib ces tib tag nws tib kav li na. Koj thaij kuv, thaij tsaug luaj tsis thaij kom ntau zog. Thiab mas yim faum na, tus le. Muab cov laj los pas tas peb ua nws coj los do na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus, do no tas ces muab ntsuab ntsuab coj mus npau xyaw nqaij npua hau ces rau mov ces khi tes tej ces noj mov xwb os. Ntxim qab tiag tiag li, mov tswb ces twb xav noj. Tsw qab tiag tiag yom. Tsw nqaij rog ntxiag vim qhov tias tus npua no rog rau qhov rog li, muaj rog tsis muaj nqaij ntshiv li, tiam sis mas li no ces cov no yeej xub tag ntej na, cov no qab qab heev. Cov no ces ua tau ces cov neeg yeej sib tw noj ces yuav dab tsi tsawg zog. Noj nqa rau tais twb dau cov tsis tsim rau kuv me noj. Nqaij ntau kawg mas niam tij. Thawj thawj zaug ua. Ntawm no yog ib co laj hlob na, laj hlob nws yog ib co laj peev tshoj. Kuv coj peb mus saib ze na. Tsis ua cas li os. Ces tab tom hu hwj txob los rau. Tos rau poob lub xwb do rau na. Poob lub xwb do rau ces nrab tes mam dau qhov koj nqa rau kuv me. Koj txhob los do rau tub ntag. Koj dau koj na, muab phaj lawm koj dau kiag me, tsuab kiag qhov no. Mus nqa xwb do los rau rau. Tau os. Pem ne, pem lub phiab xiav pem ne. Es rau yuav xwb do ntej tso rau kuv me rau. Es kuv me noj xwb do ne. Koj tso ib qho ntawm koj rau koj ces koj tso qhov txuj lom do ces do no ha. Koj rau ib qho rau ntawm lub tais koj ces koj tso qhov txuj lom do. Nrab tes twb phooj cov ntawd ne, tos nrab tes phooj rau, ces nrab tes mam rau ib qho koj. Tam sim no ces muab cov yuav xwb do no coj los nphoo li no na. Ntau mus no lawv yeej siv tsis tas. Ua no thiab noj tau. Saib mas tau npaum ua, kuv pab hau nyob pem na. Tag nrho kiag tab tom ha, tag nrho kiag rau. Twb tas tsis tas thiab tshuav me ha. Tam no ces ntxim qab tiag tiag. Kom nrab thaiv muaj ib qho, nrab thaiv muaj ib qho, nrab thaiv muaj ib qho rau noj rau kuv me lawm. Coj mus qab qhov rau yawm txiv, qab qhov yawm txiv ces mam nqa rau kuv me. Qab qhov rau lub tais hauv rau yawm txiv ces nqa rau kuv me no. Nqa ib qho rau yawm txiv ces nqa rau kuv me pem tsev na, yog ruam lawm thiab lauj. Hais lus tsis ua, twb nqa thiab na cov twg. Au no, tsis tau. Au no yog. Txhoov los no yus tsis noj ces muab xeeb na ha. Kuj ua tau tiav no ces rau mov rau lawv noj li no na, cov hlub txhua leej txhua tus. Neeg kuj coob kawg. Neeg coob tshaj plaws li os cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Li ntawd na, mam li sib ntsib rau tag kis os cov phooj ywg txhua leej txhua tus.